What is the honor? Of everything. I know no si para kule ndito kerega. I think I love that. Ekiako ya kurugamu. Ase alliance gago chakuruga igato sense ya kabere kando cyabutugida kemeronge tatu na ibere tore babere sense belinkwanya to nande abandi babere mbarense mayende Evans Murumbu agaga kare murugoro lakini is with us kwa nando cha serega the translator of the lesson katokanda igaiga amo 0726 44 73 67 dare number ito SMS. In fact nane si mingo chianchera tore chia kubono iga Morisia Otuoli ntokanye tache akonya gwoche kurugabu njiri wikegendere bono amangana tokobe kuruga nga genda momotebi omonyene na itagete ebike ntwara rigere totabanga igwa kwabere bundegeka ogokora emeremo ogokora ibintu gochigari like boss ebunda ekarere andons na nerikare haikuwa njarenge valued mono lakini asimirimo na rekorigereri chiga gichi nyinge gore bunda go kariga asigutoka aromate gukorangero past if you want to know no nyena abakori emirimo no nyena abalise karoge ntuke kabega ko bago ngai pastor birori giguskeri ku pastor karege ntuke ndagera gaiga murumbu admaite sinaigwe murumbu taigwedi ekero gintu gete kayumwari mwari lakini chinga kichinda bali batenga we are able to do this. I was telling people when a woman wants equality tagumolina because the Bible does not put us equal. Agaro mokonye igo manyene naro agago cha konye agure igo agaro mokonye tali the head igare nsa agago cha konye nekarago cha konye it does not take the position of the owner naye igore omokonyi kwegure tanga kindly chase your song again mwalimu Amos thank you nokora go ankwanire sitati yawe basomia alia school ya Manga Model ngiri talia na bali ba Manga Model na chairman itongo bakwana ande batogoche kurugai igotori chibunda asense yiga ekaro toko kawaida yani okore mirimo o chandegete obwate mechando ego chandete liuka batekero monyene agoche bali ngonte ngebije yubete status tureke kwa get kwa ya daga black like mukati adali area ata kwana bobe nyore block geta bichogeto ego so ekero ore omosomba ekero ore mbisi ando ande baba tiegeta otarangorwa getam girkengoro ko mbisi no mugati ekero ore mbisi binto nobody values about you lakini ekero monyene akorangeirie kwegure I tell you ekere bunderi gutirimba gochimate ekero monyene atake charge abantu barusete chigoti bakabekanse tigerere kaboli nchakanyango boli chibando kormane njengo tachayira chikuruka kudje basacha bane yu when the owner takes full control of you abantu bakurusi nane bikoro to bakota ye etaruchia bakurusi anga paka chivest abangina bakabeke bire bakabeke ebunde ya yeso bakaginde bunde gotarego boss when the Lord takes charge when I was drinking them and when I'm drunk when you are drunk yani osote asobye buli bwanya sai I tell you nga kende nkeyo onde tayo otatenene ukwarigania onde tayo bandro tanga bangete ruto bangete that is the fact tigaruta etegaiga he waves to them, he jokes to them kero mondo paka ba mwangeta konyara bako wave and ba ogete narenge igoro nka yes seito matanga narenge nareko nyo mwako kurunga Joseph Monche mungwana yo kurunga Kefa ari mushiriki kanisa yane nyakunguru mono at the time akungurungo chatore ne chimaki chino erinde lyonse mnaliko gana even my mom was there, my uncles and others ono kokotena na batebetinga nimanyete igane chanto ne chantimwa na abaminto na abamaguru nimaita abande kwanza mwazitokire nkoranga njengotine na korandia ngani cho omonje so yani there is that thing monda oyo
kaisha na akana kaisha kagotieno batirora kaisha kagatena kagatwara na kagoki. Yes, that is what they did to Jesus. That is what they did. So that is the same in this work. When God takes control, it works completely. Ekero omanyana abe in charge. Lakini asaye ekero yene mbizinga de gotwara ekari de jichumka. Lakini when God takes control, everything can go wrong. Now ekero monene is taking charge. Ekero nyasaye akoira ekero monyene tigere agosoe tigere igoro yu chianga bantu bonse gwikababe. Karibu mwensi ekero tukuri korugaiga uturi ngonya gochara bana yara kine ano yito kwe korugaiga. Tatombi ekwara kurwaiga ekara togo bete kurwa nkota banga 0726 44 73 67 Teresa kurwa Nyatieno watching live uncheze wimbo wa Alfonso Isaboke dunia inapita tuanze togo chikurgabu ekara togo soagabu mwen speech SMS chenungo chisomande and then Commissioner Lucy, thank you because you're watching us from wherever you are watching us. Happy Sabbath. Sylvia from Njoro Nakuru, Nico Ndani Sasinigwe Sabato Adi Tamati and then kwa korega bana bana sa ko bagutiri. I'm happy menyinko no ndega ntenga thank you no sibna ko ndagaiga ntenga say hi to my sweetheart oyo gontega no mwalimu Amos musitati yo ye ega korokwanaki Alice Boer, my boys Niam and Adrian Ryan Mangabon CP, they are watching. Wataran kuliga antabiri ngatobeke ekaratogosoa atwensi. Tore ase YouTube account ya itoga Tembe TV na FM. Abunogo tonyora bonoiga Ellison yaito igakoba YouTube every Saturday. Igo changes chabere no motimu wako wiki etwarenge kurbonoiga. That Chilson Chito Chonspi na bo chinyora YouTube account igo kiromonto na kero comment, you'll get your comment there on YouTube account Gatembe TV na Gatembe FM. Igo na okonya Gatembe TV and FM. Na okonya Chilson Chito chire na marandi tonsi na kober kurugaiga. The good news linga tenga wanto wanspire rotore asense media ekoro kwa Zuku aigo asoro ngorozro Africa ya moja bali mubwate Zuku, you can get us there bali mure na kuru kerumonto na mogo tonyorege kotara somtambo o Zuku bono. That is the good news. And I am coming to your churches now. Kona ringomba tebetinga gochakera ewiki gocha ntokumera na ase gaiga unless kebederere wano molisia na wano molisia manene bwe kwerende no to gochakira to chakere ngumbwa chakere no it's okay you're most awo era bwanga tego tago mapema ale awo to ko ganda to cha so kuchakira wiki gocha igonda che angena sore torakorere Chilson angena sore gabarisibane nyamukunyara togende ekidna pastor bakara mutalikonyara we will be na batogoche tuagenda as we do that every Sabbath. Ko chakera bonaga nengo tenga Gatembe cares about you. We are coming to your churches. Our district pastor Mwensipi na Balisia Beach Camp Center now liars with us ras no Mauricio Manager General Elder nje ko report direct just pastor and having to erganiri bono Sabato yitene. I'm putting a diary ya kire Sabato nankaitoko bera nkaitoko kogenda every Sabbath as a chick conference chonsi chirichigo totegerera as a union yeito na boigo inse yonsi na mbali moli chinse chama ikomna Texas. We are planning to be there na Minnesota as we are making everything kora chinse chiria sto chukwane gasongo yoka nganda kurwa abu twensi na tokogendra abu asetole igo Kiromonto eariganie kurugabo nyakoro molisia na noro chinge kanise yao mubwata abantu baisaine because na andro gocha tonyora abantu mole Sabbath kono abantu batatu tobe kurwamo. We are coming kira a district. We promise you every district na ndiko nyarikana every camp center we will be there. What do you need? One, no kwarigania chikwa ya chino buya dotaga abu mochaka gotera matera yigetabu aya manene na arabantu bagotera bukaiga na mwamenyekero mugania gocha tadiro linkuri yesukuma na le otaka nyora ji system likubaliriete biko bigiro mutu abagani ko bagocha enjiri ege korandi gwense yonse tekero monto amanyenga Gatemberero no era mana intuga like everyone get ready ko chakere district yetu ya Nyamasebe nkagari mo pastor jetene kego kunya komanda como mañana lakini ndio tena kwa ndio ndai nitamjua kwa ndio pastor mayanga yaji
Mayawa, I was to go to Ogango district. Yeah, Nyamesa. Nyamesa could be at Nyachiji, I think. Okay. 18 Tanganera Mangana, but I think that's how it is. That is all in all. We can't kuliginde mo pastor Zablon kwa Kurugabu. Ndaget ko bate changes in kego chia korkanire as a conference ito ya South Kenya boigo. Nganto bate changes ake na pastor mbatu mitu uchi ao na karabatu mitu chinsa mwawa ndaget ko bate binga ningoru etarari ngochi etarari akego igo na ko bate bikurwa. Igondiri tokobeka katokuyarigania and then tuone vile inakaa. Pastor Laban Ototo yakorwa a district ya Nyancho na pastor na akandi district ya Gakong. Just a neighboring district. Na bado naro akoruga agandi wechimuina igona ngari agotambuka. Pastor Daniel Ombui akorwa Birongo Atenyancho. Libani. That's my good friend. By the way, I should be having this pastor as Bacharaga. Kwa usinja general. Bacharaga. Bakera na kwa gro montoranga na yando. Gare nyara. Gro montomanya to manyengone rengo. And then Pastor Samuel Nyabayo. From Suneka. Nyamataro. Good. Pastor Melen Baka. Nyamataro to Suneka. Bazi nyami. Absalom Oanda. No, your KCC is now becoming a district pastor. Akwenda kwa district pastor Birongo. Yes. Asili walili kurwan. Pastor Yusuf Hotel. Kuribacho kujiti botu. Alafu Joseph Omari kuruiti botu agende ibacho. Polycarp Batemo kurukioge kuchitaracha. Pastor Alfred Nyandusi kuro Nyamesocho kuchikioge. Pastor Philip Obuoge kuro Chitago kuchigekom. Pastor Robert Mikuru kuro taracha kuchichitago. Pastor Joseph Mose kuro itibotu kuchibacho. Pastor Christopher Gichaba kuro gekom kuchimatibo. Pastor Fa John Isabo kuro matibo kuchekisi Central. Davis Ogaro akaigwe district ya Nyamesocho. Initiate Tabata district. Those are changes. That's what I've seen because Pastor George Mora is in the KCC. No, I associate. Maybe Johnny Sabo can around the Kisses School. Kisses School, possibly, yes. Possibly, but not Kisses School. And a few will be ordained. There is ordination the 22 of this month to this month. Nyanchwa Sindega, my pastor. Yes. Is among the donation. Is among the donation. Pastor among them. Pastor Jackson. Pastor Paul Mayaka Machora. Yes, and we will be there. Is among them Oyore Riana. Katembe telco miss collecting to one on one. So be there. My speak no one. I think Millennium wana singing Jorara tuta wata andogoja interactionatis. Interactionatis, let us be there. That is the time to chikwa Java redemption nini. I get about to changere. Gondra so changa. Okay. So plan to be there. Na yerule ta. As we do that, let's not talk about Kochiga. Sabi notiso ante nganae no onsole kwa bukira secretary Yesu Kristo. Tuenspika karibu imayetenga bono mogirangaro chinga. Emyoma ngana ito ngotangasa na ye conference. Nduracha kama ngana ito Ayankango jare. Aina ye conference. Ni maado no liganga kulipuka lakini ndo tokotonyora. Tuago kanyi. Nande ndangi ngana ya zole ezutewetera ne buluke era basacha abajo kuvuga abate bali kuvuga na mubango kuvuga. Kwa hiyo ya wewe ya. Ewo batoko na twins. Yes. Abalisia ekekeganya sa. Amen. Bwaro boiganya sae na pastor bwaro boiganya sae. Lakini ndo etkora ekiririanda chubwanchani Bwanya sae. Are you seeing that? Yes. Kiririande kiga sometimes montako lengere ringana ki nganchere ntabe. Ekaro na bututu kurwase nyumba yo barari. Nairobi. Karo na butu I felt bad.
kwa utetu asene rusa kwetu na butetu ae tagonya kwebacha tebe kibini kibake rukigo iga butetu kya tare ko irani kwa iga te tugenda kapa mate karo wata ngagenda ego na butetu gekora tarikena te ngagenda. Okay, keep on. So it was hard for me. One, now about investment, she said, but it was, kumbe God's hand was not safe. I saw that on a Monday when I was drinking them. Kumbe Nyasaye had given me a big break. Ngachankaire break kenan. Na kurwali muntu ndoche. Nyumbati colleagues to akarata na barab. Na bawo tebango ko kwa Nyasaye mkate is upon you. Amen. So eke muntu ko rari kiriria ndagete gegocha oranga pone Nyasaye. The entire serve you well. Lakini nasinge njoyo gutaigora the spiritual eyes omayenki Nyasaye ayabwatete in store for you. Asinge nje yonsipi igotore asebina omwanchani bwa Nyasaye nebina byabina bire byaboro nebire byaboro wonge. Nyasaye atuanchete freely. God loves us freely. Otua chakirite. Atuanchete tutari wakanda kende tugacha amanganari yobwanchani bwechira. Covenanto de. Bogotianania. Obwanchani bogotianania. Tugacheria gatatu koba oyo komogo kinyasaye. That is true. Yes. Ebikeria tukarigereria Nyasaye igaichiro bonge bwa obwanchani amabera. Na mabera. Nero itwarigerere kurugari. Aina twarigerere tukurire gocha all this time ngana ntogenda tukurigererie asibitabu ebiga byonse buna byabere Nyasaye na twanjire twestwikiriga. Rero ngukora tole tunatwasera mutinyo yo kabere. Ngukora tole egento gekoro kwa umutinyo mutangani na gaso mutinyo kabere egento gekoro kwa asekusi wrath of Enda yo wanchani wa Nyasaye ekeririanda yo wanchani wa Nyasaye. That is what we are going to see today. Ase ebicha yeritko yarero okorigereria. There is one akero mondo. Look at this. I want to grab your mic. I want to grab the uncle bwate bigoti. What do you do? Kokongem. Like you bono, I'm grabbing. What will you do? No ko kwa. We can't mego we ko. Exactly. Namata to bwate. We can't mego I'm defending myself. You are defending yourself. Ase biche yiga omontonaro bwate osino muntu dagete ko bwata akoibere omusi bwata. I get that. Yes. Yata gete ko yo bwata ego ko mbwatera iga. Ando nyole rincharo. Thank you. Ando ne yento kyo kumyuko nyabuya mono. Nering musi ye karwa wacha ka karwa rojuko asarwa. Naira yata to ko. Kumbe ni sema. Pagirango. Daba que tudo daba nyalira daba kumbe ni sema. Ko chikula Igo ko chimara so chuwa sanwata ke gogu. So asebicheye nkorigere liole nga okobokonkore kororo no koboko iga ngencho kobwatete otete ko grab kose kobwate gento gete kerebosio na bera bene nyimbo. But before it does that okobokonkore the stronger hand okoboko ngencho ko liole otene netimekya okobwata kori kobwatete ekero monta kobwate buyeiga kwegole byara omuntu akubwate buye mekiye kumbe wokaraki okubwato kebyara. So ebiche kero kuri kurugaiga naliye tutait komanyanga inkibo likere igoro yo omotoyo uri kurubosia no koboko konkoroki could this omosio na twateba because it's the treasure yomo koboko kurugaiga omuntu yotagete kokora inkiate gukora gatagete koiba igategete koyira omosio gatagete kobwata. Anybody who wants to steal omuntu aso koboko kwao omofuko ime kento toko mwanjera omo notice mapem no nyakende ngerio aya weko agibuko royo. Karibu mwensi ekara togo soa ase lesson yeri tkodiara kumanya toroko boko kunkoroki pastor to saber. Omwancho na Nyasaye oyore tato ito mbuya mwana singe ncho bya bwao watorindra se jumengema wekarani watoikiria senseye
imase sata enche nande wata soiri ase studio asengencho yokoliria maegerio ye lesson ya saito twale osabanga tokonye aba munaintwe weka mocho no asanga munaintwe nabo bana batengeri bonse baito tato aba manaboro weka katora akore twasabe sitira Kristo yoro motorio itu amen. Tuli kurwasi kitabu kilige kurukwa kitabu kia Zaburi 78 kimungu kia marongo 3 o 78 ne kimungu kia marongo 3 na 5 wate bega sige songwe karo kolende omonene nigarenge na mabera akaba okwabere byabo tabasiria ase chingaki chinyinge nigarenge gotangenda momo yaye osetarenge gotiga ekeriya ndakiaye yoke mono. But he, being full of compassion, forgave their iniquity and did not destroy them. Yes, many a time he turned his anger away and did not stir up all his wrath. Karibu akarotogo soa ase elesoni elitkolia lero kuligiri tolingana kinyasao yoiga obwanchani bwaye bungani ekero omontako geteti korengera linga bana masaba mange to sabanga nyasaya bakole asaya bakole tatari ko gugo bina ne biaye we always pray na bodo saba yongana gi bangole kandi kurwega muri sia murumbwa tokwanie ande otebia bategerere bonsi asore karo ko introduce lesson and then tomago sago chakara mbiyamono nande mbiyamone nene asengecho hiye sabato ya rero mbiyamono nyasaye kiagoleta tuitunantu na abana bawo kwabero mwegenwa kortwarenge amo echumeri aeta neye ne chumenia biamone studio asengecho ya mangana maya na yogo segeta dona maunchoreria ayara korirwe asoborai biro narete okwama asenyumba ya tata nga ase ebibilia ngima Nyasaye iga korekana obwate embwe yemo embwa nga Nyasaye nobwanchani full stop Nyasaye nobwanchani period ngakia kogera ngata so asama nganaya enoko kunganchira nabo nagani nginyori abami ntonge echume ya era ya twarira magana ya mange wachakera kegima ntwaenia omwana bw'omurisia murara onyamataro ayiganya marambe. We want to say pole nando munene abare michinga kichiga moiso ndeiga omweshimiwa omusikeji mkenyanyo tabaka nasirecho omwana oye KTRH a big son pole and it's very unfortunate mweshimiwa pole kurwa tabaka n'abantu batabaka ward bonsi pona segencho yeringaneri no moeri oye ongwana naro revere vocal asomo tandao korokunga mtetezi Thomas Osoro Mweli. He has lost his dear wife. Pole neri ngana rikor mamono na utwarwa sabango manene kerakore mi abana baye neke tokona gochamo toberao asengicho kore magem Bono asengencho ya moro kaligwarero kuru chuma ya era ntwaranga Nyasaye ubwanchani bwaye igobweta nitibulia umuyibori umukungu agutwara mukiaso mwana oye tokabulia ngaine muntu nanya kwebo mwana boro bere rwaye tokanyoranga yina bakweba korende Nyasaye ta gutweba intwe akia ko garara iga kurigi tora mangana mane nago tebanga ekeririanda kyobwanchani bwa Nyasaye ekeririanda eda mwamu biara time tokanyora ngana risemi dia Nyasaye nkebwati any negativity murisia oigo just as to arenge nera guys sabato ya eta diga au kebeka buyanga Nyasaye ekeriria kiaye ndaringa na sengencho atagetoko tokorera bube lakini iga koigwa bube ekero ibibe bigocha biacha gusaria obutongi bwaye asobwa cyari bwaye obonene Nyasaye ebibire yatebirenga ere asengencho
aichire aromoge bwa mabera akaba, meaning it was not a one time thing, akaba okwabire bibyabo tabasiria a pattern nere yarekora kana saba Israel nabayemo inga ekero bachire isiko yokugana kwanya sae Nyasaye nigagokora ningane irimo beleso nabayabe getamangana ayo okonya bwati go chinzons. Number 1, he withdraws. Nyasaye nigakwerusia roro korengana no gochora kwabo. So in 2020 none ke we are given a choice to make, to love the Lord or not to love him. Inge kero tu achoride utamwanja. What will he do? Number 1, iga kwerusa na niyo osika awachora weitu. Igi akabere abantu nigo bago chandwa nebisa kubide byisiko akaro korigera ya Gideon kaida ya kero agocha gukwana igo kororanga nigo ba mocha na indo komo choko nene aba Israel barege gukora ni kinyasata cheti ikiagera ari nyasaye bwubwanchani nyasaye bwateri semi na ekero ba musasim ba sasim ne kinyasaye chinde when they divert their allegiance to other gods nkinyasaya gukora ikiagera ari bwubusibore n'ubwachani igago akubatiga okay fine mwachorire genda. He withdraws. We erusana niyororo. Ekero erusana niyororo. What happens? Baba subjected which is ababisa. Ababisa baba kuna proper. Ababisa to. Abantu karaba arene ngabiyabeire bobe nigo bakoirana bamurira Nyasaye basabo kwabera Nyasaye ga kitwese twakogosere twabere twarire ira titoko chikomocha eri Nyasaye obabera. Ekerege kubwatia nyuma ababeire na kubaboria abantu abanainde bagwa asogota mugwira Nyasaye entunde ye mono kubwa entunda eria entangani omugimo gwa mwanya batro obwa abeire izo nga lero nakia kugera twairorira igagetembe ande buya mune kiagere no kwatikire gotebanga we are now moving out zuku. By the way, I told you the other time, Marunaro Korokunga, my teacher for teachers. I hope you know him. Yes. My teacher for teachers watches, and the other time he told me, very clear. There is a time he was having difficulty in getting that one. So he watches Kunyamarambe Township, and there he is. Amen. It's a way of responding against evil and injustice. Oyebi tubiri Nyasaye agechete nibibe amonoko unereriwa. Ekera korora abana baye bakunereriwa. He doesn't take this one kindly. Iwonga oyimoka igoro asekeria rakia yekerere okora oira a step. Egere anyare kogorore bita kiniga kogorora. He doesn't want to overprotect us when we don't appreciate him. Nkiagokora he withdraws okoboko kwaye nekiridianda kiaye kirike woka ekero kegocha the devil must tremble. Niki tulaga rigoteba boniga asenge lesson ya rero. I'm doing an introduction. Mangana abere amanene tugwente korarero iga. Number 1, ekiridianda Kenya sae ne nchira yaye engia iyo koiraniria ebibe kere bibi akorekire Nyasaye tanga mwanya bantu erwata banga togo sabango maneno tari kubakura egere ntigare ntibieka ya nande bukuyaka nga kino tigerwe nse yonsi pi koraje bieka ikiora akore gose nabibere ekeria de Kenya sae no bwanchani waye obonene na inde no bwanchani buoko gencha amabe onye kerengere kire kyomwe nabugambike abantu bandi barigere nga Nyasaye bukubwata no gukoro niga arege Nyasaye byekeriryanda ihimba indwi Nyasaye bwanjye sokuwata ngekero bakomacha obatiga bagenda saba Midian baba koriye mirimo baba sumbua
nyasaye buku bwata no kujya andu atagaya yereta yeruria odi nyasaye buku bwata no gukuru oyo gaichiro bwanchani. The point is nyasaye tari mwanya bantu elio anagonchoreria neruria neinde obwanchani bwaye gocha none kiria na kiritokorora nekero akurigeria aba Israel ase abarusirie lesson ye quarter ya gatatu will be dealing with okonganya osome gitabu gyokonganya gyonsi nabokoranga abantu abaiganga ibarure ngayomo na abarangeri korwa wikaboniga ekero bakogenda baminchano monene. He also feel bad and say inwe na rusetie asobogundo kababoya na abakiniri bono mwabera abantu bane na sekinaide mugonchoreria nyasaye bwo kubwata no gukoro nero nyasaye bwo kubwata no kuya ari sare korra kano bwate kiririanda aigorre kano bwate ubwanchani nyasaye no bwanchani ons no mboniga ekiririanda kia yenkero. Someone was sharing with me riga nga mweigwa bantu bakora bagateba ngonya no bochori bware gokorwa nyasaye will get the least votes mweigwa kanganako bono egimbo na egulenje one of the countries which mugwa ali somber rubuwa kwa monene ngai LA konga Los Angeles. Yeah nga barabuo mbabuati ibaga bagoteba ngonya no bochori chikura oyo gochokonyora chikura chika kabisa ningo nyasaye ekero umurero uribuoka igusagia lakini asenare it spared even Tibook, not just Bible chiarenge. The fire did not consume na nyombe te yonsi yari kumuradio monene it stood but the fire consumed. Nyasaye obono nero ryokare nyasaye bubwanchani obonene obwate keridianda ekero amabe akobakoreka nabantu baye obwate keridianda ekero tokumuwanga oyo torusirie korwa sobogundo otoretira soborabu na inde twatebanga bono onyene kura tware waka enero guchikobo bwo moerio. He will feel bad keridianda kiaya na kikyo ngabantu bane na sikibanyanga ekero nabakoreire ayayigonsi. Asa lesson ya lero ntonigererie ekeridiandi keiga kyobwanchani bwa nyasaye anda okogechigwa nebibe abaibere ntonigererie nga nyasaye ni garo mongora kogechigwa. Yani he gives us a lot of time lakini tuijorenga na bwate limits na baisato eda mwamu iyoboronge bwa nyasaye nyasaye tari gosionora asogwancha no mwaedio totebe orokia amabera ikiagera kero monena atwanchire igatubekere nga na inwe bancha abamino una na abanchire ore ndamachikane egere tunyare go balance era tiriria yo musalaba esemeyemo ubwanchari bwa nyasaye incherende esemende kidakore nibwera machikaye kiagera uchikire mbancha abaminto eryo mbakorere buna omonera korere. Karibu mwezi asege chele soria lero Piamona asengencho yoko ye rabia mna turabe to kuligereria mwana odeni sungi na ndo chika kwa kage mwana pastor na mwensi bina mowo chakurugabu lesson ntori kwegeria ntu ni gotogo sanga lesson we discuss ndatayo kwegeriga ntu igotoko yeri buna kwa yerigereretie kentonkere kwegwete biya gotubwa intwe osege ntonkere otai taigwete biya otagete togobekere biya ege ko ntu ntori kwegeri lesson ntu igotoko sanga lesson kolengana mna kwaigwe bali mo tubwat korwase omtandao o YouTube beke comment yao gabo ntasoma bali wa Facebook Gatembe TV na Gatembe FM inero YouTube account yeito bali wa Facebook Gatembe FM bali wa SMS 0726447367 ere namba yeito bangi namba bawo chabante mkate ali aroko sawa bali mo espimo konyo mwande bie baga kabonsi ngamkate Ellison motara kora tin kogano. God bless you because na go tabako nyota yogabu ngitokara Ndwale baba. Twala toro muntu yango soma aberwa. So everyone wherever you are we are thankful. Lero na toko mo kogando chiali tubwate abasai. Chakara chinsainya. Tubwate abasai kuru andons na tema tukuli kuru millennium. Timbara confirm.
ko paka baba nansi to kwan trabaro o sengo gocha but we will be talking about the youth and the church. Unatokana na kurugaiga ikadidiande keiga no bwanchani ikadidianda chobwanchani Bwa Nyasaye. kitoka ndo chikabu we'll be talking about that, the youth and the church. Abayibo tolibo sina bana balibo ngo embre tuerete asairuete tumubeka ume tombeka ume toko samu sasa toko beka chipe mwanikire ya toko mwanikira ayo sasa yabo chokere no polisi mwanikira mutito piche kurwa Asa yabo geire tokite. As we do that, NCP, you are such a big family. Nande no mulisia ono ntaitoka tabaiga we chingondi cha Nyasaye. You being there, you wonderful. Exactly. I know Valicia. Kusaba ni Nyasaye uli go sese. Man. Yeah, man. Asemo kimokuna. Kabe bunegi aja ko kyare. Karare gari. Amen. Igo moigwete ruge ibia. Eto yego. It's no gotika keregento koma biochika nzija juban kora ma de wiki na yako minyoke. Polisi no chimna mona ris gure gure. Daligo tango go Ande go tu. banding hianga Nyasaye agwo banene. I'm praying that ondasemole tare merwa. Amen. Oyo na ara sagonya kunyumuri siki yae ba mwa mange. Mulisikia kale konyuma. Bano se. Elio akata chabo. Ego chiombe chiao chimenta kana. Korusili bwet. Bana kurgamu. Karibu ekatokwenda amotwensi. Mulisi. Yes. Omulisia mbuya mono akorire introduction una ingitoko nyara kabato koligereria seriti kolia rero egento totaete korrankeringa Nyasaye nigo ari gwikiriria anda nekiriria ndeke igataringa nigo kira sobobe lakini nigo gegotorokia obwanchani bwaye nonya no we punishment iria konyara kabaga korwa iga konyara koga ga go punish tari oria go punish lakini biba konyara kaba ga go punish gosega konyara kaba ga kwa igisusuro igo bono kiriria anda Kenya Nyasaye nigo kirege chenu na ande ni gare patient aso correspond ali agonyara kobaga goja simwanya bantu kuno mulisi ateba Nyasaye na butoeta freedom of choice gonyara tukoba ture to gochoranga ngito gonyara kobata gokora to gokora una mwanya bantu njira tora respond guchiase keririanda ni gera bengao kobwa enjira Nyasaye gonyara koba ga correspond toise koligereria yo na inye kefungo kiae ya kemogo ikabine toise kwa yasomaga agwo ntorocho mugano yona kerago tumwa aende guchi Nineva reni gabwate kiriria ndanga inyendiri yanyare kana bali banyare ko bakoba destroyed ekagera kurugago it became a bit reluctant egera tokoro mugano na ba maete Nyasaye embo yae ni gari Nyasaye bwa mabera nekera Nyasaye bwa mabera igare omongora gujaso oboro is slow to hunger. So ekera gutuma Jonah had to take a different dimension. Akara agenda finally agaja komerwa. Igonga ni gako genda guchiaria ka manyete ngafa ora eteira asa eteire gakomerwa asezwe for 3 days na liago ja kogenda ngabona tigangenda egerengire ringane riga na ande gago ikagaria ekera hari nekiriria na ngabona banda bakanga go mwasalikwa aga ikorro meanwhile nara igeta gara so asige siche kiriri having done exhaustion akarandia ekerarandia abaiga baka respond positively ekia bantu tutaikunyara kabatoko gani pastor konyora in most cases kwa nyirori ronga ntara ali osirete lakini kwa firi ngori ira ne kanisa igagoja gosarie kanisa tomanye tinga na Nyasaye na akartek na target so that is the embwa oja nande twachaga ngamo morare mera mugate mugate kara mutika morene kene ngotore kiriburi morene kene ngotore ngogo tomede otiko so embwe ya yona namiko jara kobage batoro kinga ekiriria anda Kenya Nyasaye ngakige kunyara koba ege koba intue ni gotoka ninga Nyasaye nyara koba go punish umuntu ali there and them lakini Nyasaye gari silo tu anga tai kunyara koba kwa era na handi ni ga kunyara koba kwa ira chinga in other words embwe ya Nyasaye no bwanjani embwe ya Nyasaye ni gari omoremereria so ekera omoremereria is slow to anga ngorwale 30 second ja chance egera tunyara koba to kwanga mebe bieto so una mwanya bantu induni gokonyora baru to gotebanga ongoseire tigandil nere gagwagwo awasagu lakini Nyasaye tai correspond asinjire kabire yo lakini niga konyara kobaga gosaba okwangama kwa omunya bibe ekiagero gosali gotara koraki
kotaraja. That is why ekerakoria raisinga mwanya bantu onyarire kobaga kugwa onyarire kobaga gosaria ni gagoteba nga tintageti anyara kobaga gosira kare na kare. Instead omutuma omwana Yesu Kristo akwe asengenje yebibe biane amona naye. So igoni gare oyo mo bwato bwanjani ekiriria ndakia ni kibugate okugania nga kangantu atoleka. That is why no kobako kolibuna kwaligereria ngo kwa na about ebicheria weso koligera nabakorango naro ku abstain omuntu anyara ko baga gukuna ekikira anyara ko baga gukora giye kumusa odigereria omwana ekera ko enda closer gwichigaria asomorero ni gokunyara ko bago kuminya ko ma kwa moira nitagenda kuya taburia yegero moirani eyenere mbwa ya nyasaye iganjete nyabibe anything akonyara ko bago sabanga nyende yanyara ko ba giye kunyarekana atige bibe egere anyoro bugima bwa kare. So in that order na botokoranga ejenero ere embwa ya nyasaye nga igaro mohongora aso kunyara kabago ba ko gejwa lakini ngo ikerere kwa nyoranga ngo igaro koraki ogejwe kiagera ka ko of juice wachire maminja na ndegera kwa nyara ko ko genda maminja rio lini ga kunyara kaba egago enko gechware. But through the Holy Spirit na baenda to nyara kabaga utukulira ritu kasiri tuko tunyara kabato kuminjoria korwa senjira yebibe just like the Nevites egera bako yandagari yona nawa maitenga abantu abakorire bibe egentu badisabeti no goitwa lakini nyasaga ikagaria ekaranyora barandi igwe nande baonchoreirie ni gotokuligeria yona bune mboya mwanya bantu twanyora ko gejigo batebanga mana bona amanyete kuna gonchanda busanga gero bareki nabona maitenga finally ko korole ngo babirole. So such characters ndojuwat lakini nyasaye bunare siro to hunger. Let us also embrace that character ekiagera ngonyarikanere. So nande kada to tumba ka ke go Chicago nyoranga embwa ya nyasaye ngakiagartek embwa ya nyasaye gosenga kiere Yesu Kristo ekara kwenda Jerusalem igako ndonyoranga aba onchoreria bahasoire miyeka yekaro oyemo kibiche emecharichi kabisa onyara kobaga ko batuanga na ando wadenga no this is not a place mukonyara koba maokoraki maokorere biasara neke funge ke yoise kelire in most cases indira konyora kero kenda barandia montara atebenga bono manyete no Yesu na mugiti mochari chi akatuanga marika danga gazi mochari chi bweji ngol so embo ya nyasaye neringa Yesu gata etego collect anything wrong in the temple of God tanyal tiko ba koraki he will punish you ekara konyoranga you are going against the will of God. The Lord ekara ya nyara kande boygo na bago punish ekera bana bake bagocha si Yesu igo bakonyara ko bago tango na bande oyo tabwendereti oyo igabona igatabwendeti ko ba angen oise ko ligere president go se no ene msie ni which capacity mbabugate personal people ba ko bense moga go jigo ikange ba ko liringa umuntu yo mosre kiri inkerengera likiwo sakolete abugate otangu embwa ya nyasaye terienjere kabire iyo agatebanga let all come to me. Ekiagera ogotoleka ni gokore asekera oyomo. So in any case Yesu twarolirenga no monge bwa mabera na ande gari siro tuhanga na ande korugago ni gama de kiro oyomo na bwate access to Christ to kunyara kabago kumotanga in that order. So na igento karo kitota kumayankelinga ekelirianda kia nyasaye gosenda mwamu ya nyasaye ni gere nchenu terienda mwamu yogo salia lakini nige go panisheke ekiagereta ete go sinach mwanya bantu taso imebi yebi that is why okonyora kaba agotwara ekiriandeka ekabireki. So in most cases ekere ekererago nkonyora ori nanda bange bagwikabate abanga bono ebibiga ndire kurigere bona bono pastor in any case na borado koraiga oseri kwa soirase orangiringa no emergency na kartek nera how do you attend it kwanya oranga bagatanga no ya le haraga neli tukuri sabato dai be able to do this nje kereta barokiko bakarakana ngo butura baleke kana litukuri sabato ko batega do enjire kabireyo nelinga ndo baisa ko tarerekeiga lakini mbiro bire more agent than the other. So Yesu ni gade mungu bwa mabera Yesu na bwa the right ya kero monto egaranya robo obogima bwa kanakale. In other words
the grace of Jesus Christ usobye bwa Kristo ni gobore asekera oyomo pastor. Thank you. Lesson nabo ebwata mangana maya ande wando jenga die kale ko chaka na ji mukatengo chaka tenga jinza jairire kina kiginto yo kagenzi nyete kero montanaro gochi gorire jinza jeito jeito lesson tabo ebwata mangana maya twaligirire buno muri sumurumbwa abeka introduction na buno muri satwori abekire bya ringana rinene tokuligereria ingeringa nyasaye nalene keririanda lakini gabwate keririanda kyobwanjani nonya no mweborie kero kwa gozire mate jinsanjiri mwana kogosa umuita bako na chati gari gose tayigo kura uita igara kiri mwe muthe mate da no muya egento nare uita na makoso taliya na ta ketu kumisa ejagara na uita baka riuka kugaragara kumia na no muri na na ko no kire gita denga kumia gaburu itigal to yeri ni mente to ko ake igono ibo kana yo ka wakire na na ko yeri ni mente elinda wake because that is the love mama go ko beka iga karambo beka minto andara mukora na argeroti chai kitete go etai oya na ka bigri guy tigali ke boka go ito ko to no ta go garagara bono akubgat ke garasta yo micheli na no go ita na nero na boy ngo mwebele na bono obwanchani obo na bunya sana ya kwata asetoli haijalishi enjera tu abena zetu achire igoma ekerienda kiae igapate kerienda kerigyo kugani gotokonyanya tari kerienda yugo tosiria ngeringa nyare nakibona mukata sirira mari ingonta getakoreki asokoro ya chogote nento na kote buya ekimomorisia murungwa tabangeringa ekero kwari kuriria abande bagatebanga nyasaye gukubata no gukoro nyasaye gwekerianda nyasaye gukubata no koya nyasaye gukubwanja we have the same God nyasaye no yomo ekero kurire egetabu keria umurisia taba egetabu kyabagambi isanemo otaka ya mugutimboka igataga kabasiri bakora mu machana nda so sibumonene ngakaboto kabeka sabo kaba midiani bakabachanda lakini woko gende kemugia 11 12 gotimba kwa 14 naenda aba Israeli bali ya bakatuka kumacha naende nyasaye yao cha Gideon oba madenga mumura ayanaye bono ukole mirimi nkonyera aba Israeli bali so is the God who allows barabunga mechane na koro mwanja ntakitumura ya tiraka nando mwenye kotebanga bono genda abantu bali bandetere obatorie ikera amaguru ngakibono nyasaye onye kure mona intunga kigwatiga yatanyoronsi omatebenga ayenche na gotomire inche nkabanaye weke kirokore eseye so ekero kuri ringina nyasaye ensemeyemo na bakora kimuna gwate kerianda na bakora kimuna gwate enda mwamure intwe yoko kandi toto konyeke eyo kandi totoreke nekero yona ekero mwamure setebanga yona kera gotomwa I was thinking kana kuri ringinteke nanke kera yona kwebacha kugenda Nineva hata kwa ndarashishi nambeyamo yona gabwete aba Nineva ikiagara when the story yabo kwari ko yego ikabaringa abaiti kabaringa mandababe ani ngoko gana bono ni tanga ni yona yako medinga ki how can I go to these people injaga ndoka kanengete kata isaini gapenda number 2 akamanya ina sawo yokuntu mu cyari none wandabinga ko cyari kuziri nimetago kikabasiri finally na aro mu nimetago kikabasiri so abantu mananda abatu jinsa muna iso ko tiri ko cyari so that was the thinking ekara mugiri ekara na kona kolengere ekara tanga tiganta mu chimwena na nyasaye agatabanganya na atabire naye mukato ko genda onyo to mukato ko genda naye ko that is it agatabiyona endo ko ngotna yona ekera ko meronensu kago ko temwere di moro Nineva he was brought back to the start of the journey na ambe ni moje ya kabirenga na bore okay na Nineva from the same ground experience ya karana temo ko di mo na bora diango ko nyango tambuki mata chabe kana ngipa fedas anto bara tebirenga yone nsu ya mokonya to ko mwambugia ekamobira ekachimorokera Nineva akuna igala amurti baki kurwa ai sabari si yaga baki ya wandi songo na nando moyena madale rina ya sene yone ya kabiri imo kaba no ga Nineva kamura ka imo kire nyasaye it's not yet over yes it's not over pero ekera imo kakogenda
yona imeyale gako endo manyete na ajira lakini ndaban korobali na sawa ne ko bakare paka mukumi igari de kerengere lingo simple. One, asikiririana. Let's see the divine love ya yon. One, ekerago so megaiga Emelindo ye watch. I know people have never seen Emelindo unless we get nya changa na siri. Yes. Yale mdebiaro chega. But they've seen it more embora gego tu nyinge gego korora kerega. Emelindo kenekeriana kyanya sa kyare. Emelindo. Well, negento nga elino lyokange kweta twakorant. Wange kugundira amaria. Eno gakwira ni kabere gakwira. Kagoli. Yango etinga omosmano wetu current Maria asari gari kedia ndakati kati bado ase well katikati but divine love obwanchani obwanya sana ase melinde ye no yango bekara ko bonso bakabomoli omumize nina nini meyi bintu bimonyole but ase kelinde ketangani nasaka molenda akamoira asikintu kyange komo crash tugorane no ya mali akabera igalende ngukwalenge no ya mali because we can't kugundira mali for 3 days madmonto au ku saa moja saa mbili ya utio 3 days amera atatu ime arema obuye bwonya saa bo moisaini aiga sankonda well terigo chase bi asega soda these are deep seas Karokoli neferi kutambwa kurikoni uchimumbwali ali kumanyanga mache naliyokobwa enge nchoka gwakuga kwamanya kolengereri gochinze au DPTs obwanjini bwanza bokwekorwe Melinde iganko yelitole asubugumo boitoga lero twana gandra koranje boss no nagira ya to the same point na ya tatanga yona ebono ngura bulindiri buline buliga ngaki ekera yona agenda asemerie elindo tukalete mechando oja gukora gutukutwa lakini aba muraba bari meringa ibakore ije tanga bakasasi manyasae bakamoebia so onya tajeta limwe ko barandeli so ebintu binembire ebiko everything happens for a purpose ngo akara yenda litaga ni merie akara toria akamanya ko na wata ke sababu jineva akara tukute bintu pa pa bwate chindaga tukute chiaye ba tukute binyasa bya and by the way pastor igari ni gawe ko tebanga you know emirinde yegoja am the problem inye motagete yetukute Ndugunde yawe and all will be one was nyunga mwenye bandukio le molando betagasa mwenye jamani course am the cause of the problem so literally nada kero ko gachia ekeriria ndeki chenye saa ekera yakaba yona bono gakogenda igakugenda ne keria ndekeringa ki nyasaye kwambitiri gujara kini tikore pantaban korra bali bona ya kali mirimo basiri bono yona gakogenda okwanira abantu bali neva nande bagunchuka yona nande gakogechuo ma nabana manyitinga yen umuntu taba tukubasiri ayebono ubata mabira mangi hono nyasaye gutaka komosomya ka lesson akadamu ga akakwarosiri genda akaenda ikanze kiri kamwekere kiri kiye mote musacha ga kamwe kanza ga tabanga kambe ga kamwaka kambe ga kamweka kamwaka biye nyasaye ka mote hono yona nanda kamana ko geju ngani inkigo saliri mutoyo yani na gendredo nyasaye mutabinga onyaye kwagecheri gumuti utakora dimire mindu simekokore kende akiro chenda ndare biyekera bantu korete namabakane babusira haleluya hata gote ko musomi leso ngaki ekelienda kya na iwetube asenje lakini ekende nyasaga no gotoleka tali getio ndasire goetera agatanya ro gotoleka kuri you are just ayona no hate kwanya komara kini ayana yona WhatsApp morene yamo no kube kurugabo we feel and we just mini temango kuigeria ekigusigioka ndoko nyarke gusigioka ntubate generation yanke itoda nyarko bekagabu no nkira tukuba bekireke gusigioka ata no na nabo tugotiga kando oyo Clement Clem na tuigeria kigusiye kekerie kiere bado nabo tugotiga isko we cover everyone kegorie kanene nekegorie kegeke bonskiro muntu oget this no bono komboka garden sema ya Turkey she's watching us this morning very US they're watching us bono dito kukwana ke usike lige mekeria ke kongu
kedi baba tangoli bintu bnebi dabatoko beka mbya lakini it is a show off chika kichinde toko beka tu nagaga toko beka kusito beka Swahili lakini ndio Swahili toka nkurugaba bali mwe spura mara tuko ndigali buna moko bekoro aye nayona same WhatsApp group moramo like again tungere oko irenga ki bote banga asrara kwango kiri abantu batanya koregera ngana ki after nandi nyasaye gaotenga genda bawonchoke baba abane bali ngoji ko basire yani nyasaye yakore ko ndisho dinga ki kubarange kuyiwira ni baziri so inche bali yaye ebi ni mogote banga nga mwegene umuntu onchokire bo odigire chane ya gajuri boli ngobate we are doing judgment boss twensipi tuakore be tuare miruburu twegoro what we need is only grace amen ono egege ntutagete no buyabwanya sai koko ganda kuchigari igoko ganda listen abana babandi kwagambire abasacha babandi kwagambire bakungu babandi kwagambire obalengere tobe you talk evil of them you've killed them igwa abantu ko bako genda yona gako yenda ngumbwa bagutiga batute binyasaye byabo ekora mbamba tinga one of the things ge kongo mbamba nyinga binyasaye bimbiko bako yani they know murumbwa kinyasaye kiri mumaite tinkwana bakorwa batatu kwana nje nage kwana yoro yo minto na tigiri ngoro chiga bara baiswe chaka gocha ne chitindo ora yozo ne chitindo ne chinda ati Ruto agaro chiago abinyasa mbiri abagetutu mubwate bato mo ndana rotera kana king mo akorukwa otara nga saitani upimire suti nga angina donje awate banga abagetutu rimotoleke mutie konywe busa monene tata ngochari bagirango na bechi nabi abanjali abagirango na bechi nabi ayituli mugirango abagirango numwe motige inwe china byomonene tata ngochare abanjali ambaro munjali jeno mubazi ayino mubasi inumoleki wanga bwana aya I'm talking ngeke asokotera kuli nawe asokotera kuli abanyali bali barabe yanchi batigo kuyanchi abagirango abakwerende yani nata wadi sokotera uko abachenji nabwaba balmwenda then abanjali bategu batigo bokebaro like au kwa abwaro le namanya kablanchi want to chiga like omonto gabatera that is one karonde bone muziki karonko bugi like we come go taro like ogo to inyoli nachikuri by the way na bona bututu ebusiri keras like it's everywhere yani oranga na wakata na sisi yayi kaisana akamanya babe ngumbuka ikusagire keras kuchikogenda ega monto ko bucherega nega kombe libutinga enero ngoli kanywae like it's factual even to get them nebi ko ganda kurugam how ekeliande ke kyanya sae gisegoche buna karonya sago kole bintu bya nyasaye is not like man that he should lie again chao kole bintu bya no nyene karago chigotoria bagetutu kurugabo chibogetutu abanyali bari mbare gatia kwekabaratoreka he is god katia kabaratoreka ach kurugaya karogo cha kwekanya na kuratoria bubu atangu mwe kabatore ekinya saa kwande must goika ikera namna wada kuruga goika ikera polisi nae bon biyona sengencho ya megiri ya maya semonere toranya to kuyirorera muno akinabwa muri okubori okoyiga boria muna yona aye ngaki omumanyete nyasaye igera gaga tabanga inoyu ona manyete yegete dinare kweba taridia taringambo nama denenjin sango sagi interview ko kwana turuti gokora okay ai ninko manyete kubor kwana no koyiga aye naki omumanyete nyasaye na kira tabia abantu ngakinya sawo yugo kwana ni mumanyete yani SME nkorando mubani yani pasta otomirwe agenda chikorandia ogirango batige
Iyo tigere mwateba. Toiro ai. Ini koiro kiaga ni mwateba. Intanate badali ya intanate. Abange asoboke bata etoko tikubo sensi obu bache asinya sana. Na the pastor get you. That's not normal. Oh yes. Yani omubadi oyo niyo akoigubobe ekerara ndiri abantu bawuchokire nando banyabatanga bana kimwe awuchokire inkire ndari kuna kweoreria ari ase kanda mutware okubateka tigemi Mbiro byatagete batige. inki atagete batige Mbiro byari mudiganya tari ebyo. egento kerimo apa wana sege jo watoende keringa ya sai no bwanchani Oh yes. tatagete tosire enda bwamu yayagera atokire kiagera twangire koigwera twaigwereire twabwatokire oboke bako bwito mwateba nando mete bagotiga barete mioro bareta ubusenzi buri bwabo bwonsi ibirandi biri bakora kugendera abantu babekaga nani kwamanya kogeje gwa kikora mwatigera nabaibere linga deri gari ya jona na ende ngo chele kweorokia sama tukare motwe na kiego chikoba twatumirwe bagyo monena iri linga neri ganga randeria abantu bane baunchoke kurwa sebibe batita soborabo. Okay, na ichi tigate una yona na kumanyira nyasawo yo nyasaye bwa magabere ona kienda kututumia tukikora ndi kya tumete wikaba bere no e point de linga ekero bara igwere ogokure nigo ndabarorera mabera na inde baturi kurinde ekero bata igwere ekiriria ndakiane nigo kero keigoro yabo ngone sama tukare mutwe bwango na bwango iga ekero dingane iga nigo chigukirana oyo wocha gusira iga gocha gusira asengencho angete koigwe asebono nchinaye twatomirwe togende turandie eriyo turangiria abantu baitase tata nekero bakire titogekigwa kwene togoke ngaki bakorire kirio mone naganete ngono na matuko yo moeri ari mutwe ekero ringane rigarira arandi bwase yonsi ko bakirori mbarororo baratureke nande barororo barasire kurende no hasi bari bagukigosira igo baratebe ngekene ntu atebe tigwe ni ntwe tuometie emetwe ya ito abana buga ingane iribe kiliana ama tukare mutwe nachi komao kwende kotra tugo sensi wetu omanene no gubwa chani omanene na korebo a point nere ga na buga mbeke ya mo because we cannot do everything. Oh yes. Kande ke soge ko tebanga if there were no evil God nyore ke bibembi arengo God will not be angry. Nyasaye tarenge kobane keririanda. Igonge kiria de Kenya side ko ke wota segejo ya kimwewa. Yebibe. Oh yes. Ekero akoge chigwa ekiria de kia yeye ko bororo ekiria de kedigo kiwucha asege cha korora one agatunga mwanya bantu osumubika noye na endo mwachire umuboriye kurwa sugusira kwa kare na kare nende kirako nyoranga mangana naraguja aso agati atagite kumusiri mwanya bantu uyo kurwa sugu mubwa kare na kare ucia sugusira kwa kare na kare he must get anointed nabenga kikiwa karikia ano muibori umwano kwa marerire kwa muikirie se kwa muikirie umanya ko doranga umuntu naraiga ugota ko jonsi umwana wenya sore Oh yes. Nabo tware kiriria. ko mushugurike muna bona bidu binari kiriria eno kunuko banyamure bwabo na tabaka Tabaka ntumanyete. Musacho lya wegete yuni nyaruka. Oyolenge. Akagana. Agarunga zaira. Lakini wako na pesa. Na yora te kegere ya bugirange yuni yu. Imagine
nyumba na bana beta soka yomwe mwegete Ndugwara ine. Na bala batasoka. soki na bana beta akora Tasoka. soka asiki kurinde nyasaye igagotebaiga mbeke point yane iyo nimete ngangeno kwa akatiaere kiagera pastor na mama ite onye Aponerete. onye nyasaye ore omongora asekiria ke by the way that is true onye ndiri are we act immediately umeti twate banga aba Israeli babwate sako gike bare kokona baba bari kuwera omonene oba terrified mwachori genda ikiagera gochora kwin umete it was clear ngeka rokote igwere mosoe asange buna bona soro ikiagera mwachora izo babero bakuliwe betano ya mukire pastor gange nyori no Gideon okodera gebisete ikiagera abantu baria igo bane gocha bayire kirege to babwa bona ni sebisete rikura ibe no mana batenge egese naye bona Kwanza okujukonya abantu Gideon ngaba tabanga ntige sakukia dekuru Iba mintu. None bisakwe mwana mukwana byagusi kinyombeki Nanje nakasini nipi. Kiagera bachayire lakini umanya ko nyoranga kurwa kwiye sachayire na kende gyonsi kerwe atebeta Yabu mata Nazareth. njoro kweka mata Wapi? Anje ngur mate ndio ta ayatego chana. Tako person la isi njiri. Tako person. Anje ngur mate ndio na warwe ko roho kanta mate kurwe. Bara no muwe kana wata ede. Unfortunately nani yakwa ne kiagera tato sibo ine unfortunately kubo seche gotogo kwana ngo play bore ngo kana bore paka chikanisa Ndakora gwasoira mono. wasoire mono paka bona tokurira ki murumwa nga yakuru yubugira bagirango kene kya kanene barakore barabuo none ka tokubaga n'ibite biga baramutiga to batarere buna mase egere banyara bakora kindi kwegure Kwanza lingana likale kongea jimone kanisa. Uno mulizio no mugoli. igwa bora tiga mbakonya bose bora No mulizio no mugoli taka tarikende. akara mo ku baruka bagori dai ndu eroka bahonia fati si to ga mbali ku baruka bagori akirende kora ndinde njiri bacha baruke buya ibonga ngoma itebi nebigori Ach. onye bire bigori Na nebioni. Ebionia. igoti balance Wabaire lijiwa. ejiri nkoranja gase tobogirango abantaba nigo bakorokwa investors Amen. Okay. Exactly. aba enibo ya mpaka chinyi numete baro bakutugurinya marambega Okay. chirege mpaka chinyi baba kombo ete chito these are investors Aslas, yani settlers. settlers aba bachira ate bachira no gotenengo Oh yes. kwachira abantu buna bache say you know Mogo suka. to konenea Okay. bona nende a point Kora. ni Kora buna wata bayo. Isai nekene garo mongora onye nyasauro mongora senda mwamu yaye ine intwe tetugweneti ko babaremererie mono utia se baria batwetana ine Oh yes. ikiaga inche omonene odorera mabera naende ekene onye ndiri aramburete keranya kiaye nga kire kebengo kora kiagara mushahara wa David Mauti Oh yes. muna na rikorire egere nsire kegima angutindi moyo I know myself kurende ine intwe ntore abaremere gukese bari batwetana ine ngo muntu oyobo wabirwa emilioni yemo edeni konyabwate ikiagara sabo kwabera Oh yes. umanya kuikira umuntu bwate shilingi 100 chiai Chota kweli kweli. ine ekero monena atwabeire gekeiga intwe konyara turi kubaremereria abaminto ebyo tobe buna umunene ndiamono. Thank you so much kurwa South Africa bugirango maati. Ewa prona zibiyabona. Thank you abantu baito rango tena ki. Taba B. B B. B T. T 2. 2 Wana chikwani chonsi yamo.
atio. Bagora ndikore merdi yaba nasekeje nero translator ite lese bagora kwa Emulisa Evans Murumba kwa South Africa unanda tukurugabo. Thank you Tamara, Telden, Hartcliffe and Bryna for watching us, and then say hi to Mama Zaina mwambie tu tunampenda. That is why we are doing here. And then Mokogoti Yukalens Adense Media Texas USA, she's watching us on the Nkwanelia Bantobonsi ipi basakuru kwa Kiango aba Kiango Bonsi ipi bankwande especially Kiango to Sabbath School otogano Chicago aba ko mapuna bakano gwabu. We are coming to Kiango. In fact mabona gasekef we are taking that thing a pastor ko batumande kero mo pastor wono kero mo pastor. I want you guys muchaka gotwa emegano yabali kiabaiga munabono pastor yote ndete music sekef ne kero pastor ndete sekef ne kero kwa ndete music. I'm still loading. He was telling us about John. Like he was telling about John. Na John ade amenyete na abantu abega. They are telling us umade bugwendo emanyiti. Bono gatembe yamuire koyigora kero monda yigubuya. So aba pastor bonsipi, if there is one unabona the pastor mongari. Omate abatege tabge korukwa. Gia Philemon. I will tell you na bagota no mutrega. He tells you good. And actually one another we point to Matthew 24 yes 14. Yes. Ring ane rigi ya liyoboroti. Lirandiwe yes amagoch. That is what we are doing. Yes. Ontenga abantu abonsi pe banyambune district bankwanelie, and then abantu ontenga abantu tunapenda sana tena sana, and then say hello to Elder Joseph Otuoli, omochukoro yo kuruka Vincent Birundu koro Washington DC omukwandi. Na itabire salute you. Thank you because you are there. You're wonderful. Nagonte Kurgari. She's following us. Twins Tokonda, Mokaya, Nere Kaka, Nere Kurwanya Ngina North, not Twins Tokonda Kurgab. Na bono ne ngatia unariri Morin ono ne PK. Ne PK. A pastor's kid, A pastor's kid. The Kurgabo, Umana Pastor Ronald, Kabele Nyatieko, Rajasaire Tuguchi, and Tamanyiti, Abana, Barakini, Pastor, and Tamaitia Statum Mabaide Tuguchi, Avakoli Kurgabo. Tamaitia Statum Mabaide to it. Taria abducted. Gachi Jidu Nyatieko. I didn't take the next Rabana Kiba. So, the Bono Simi, because now Kubata Chisimi very sato as 0726 44 73 67 na namba yetu ilitokubwata 20 Kerumontu Kurugabo chi district chenu abantu bamanya na ndiko manyumo district pastor munabona changes cha kodriga ningo okobeka Kurugabo. Thank you Zainab because you are there, you're wonderful. Sit at na kwanda Kurugabo na mwenzi mokobe Kurugabo bali mokunga keresim asina mbejira ase TV yao tunashika simu zako a comment nyeru kunyarako ba 20 ekero ngo mogo chako kunya ukwanto banyete chisimi chichabo achika Morris biyamano ekero chisimi chiko nyagoja egentongeri turigere lamentation isatoke bungo gya igata 32 gosike 32 goika 33 eyue ko nyara ko bage ko rokianga Nyasaye taiga ko nyara ko baga ko punish sinase lakini ni ga ko nyara ko baga ko punish ebi na kigeli tu ata ngo mwana go tuango na and finally na ndo agreement na ndo kwabira kwa endo kororo yakoirorera kuna koirorera no nyana baisira na bo ngo ikaba ko lebe na anya sa koraki simi achira tatebwata teguna kyo ya bateba. Hello Gatembe. Hello Gatembe TV. Nariga. Kayi TV ya okora nche go soru ororo ke iribono go soru ora kwana ya kwana ya kirate kwa twende bana nje kango kirinda ki eri ya kayole mata bantu na ba ikubiya tu te anto patu ko USA Alex aya moset yes itago mimi nesdie eri satu mekrango etago maate
Etago seiro mate. Thank you. Igala uwanchani. Lakini kirango kwa kirianda tarinchi mwana banda lekisauto le kirianda. Lakini ne kebe kiri yale. Ani kebe kiri yale. Kabua tikiri na nje mahene batikiri mahene kebe na kio kiri mutanete again kwa topic. Okay. Thank you. Thank you kwa niaba abantu baito betago bonsi and then Yes. Evans wada guru Alex Mosets. Alex Moseti timaite kanisa ya asogotia lakini nitabaje ba mimi. Ita main. Yes. Ono banga ga butima district ya onere. Na tebe kurugabu bono abantu ba South Mugirango kwantore we are going big way Nyamarambe. Karo molisia gata kurugaiga abantu betago arigan because we are coming na bono Alex gata kana so gaiga na teto komwa priority ntangani matoka ndo chimatali everyone nako beka Robert Nyakundi oyomo mrominto mkate blessed watching you from Nyamira. Dr. Nyakundi chairman ne chairman ya Manga Model Girls Model. Okay. Very able chairman yani. Go kwa niaba ye board ya incoming voice call from 0723-476-584. Kwa kwa ni twins natoka kurugabo. Oyo ndo ikurwabo. Hala. Incoming voice call from Letembe. Unachiri kurugabo. Roda igawateba good morning, happy Sabbath in advance. Jelda oyogale asakurunga jeda. Gafu gali. Masimba Angaza Adventist to my brother Kwando Chiga Evans Nyaga gateba. Happy Sabbath Gatembe TV kurwa Kisumu South SDA Church. Nyasaye ni garumya amatukonsi no nyanekero ogwetera amakongu Nyasaye numya botamba. Amen. Think mna abateba kurugabo and then yobaji abateba mbiyemono kigima asinge mokora abana ba minto biyemo Kwando Chiga. Mandara denga you look amazing. Yes. Thank you. Bono mnabubu yebo libwanya saa. Ekora karimu tobiko na ma ntoko beka. Then mnanko yana kuruka yebo abantu na bako beka gon pet kurera chi comment. Choka 0726 44 73 67 na yare yo tuarenge kobeka ekaro comment yaone nanko dinko ligeli bono ega. Na boy go kerto search request chao but meanwhile bono ega gongo ko soma chi comment choka. Aba Masi weekend ni mata sari kuruka bono atu kanyire tukumwino gaiga babisana bange tubuga tae. Matae ga kino tora. Masi weekend. Kayo bondi ya morangeli gona mo ko ni mata na tegerete aganye kuruka abo. Ina ba yesi mina manye ta sire. Masi ndro ko wanyu na ndata fadar ko na jabo. So actually gento kerorore kana tuganyete nambe yugoja inkelinga ekeriria ndakia Nyasaye niga kwerma minja yobwanjani. In other words, it is the opposite of what? Love. Na ande gento kire usamangana maya twanyare ko tokonyora singa kiringa into bwateri baga rio gachora obugima bwa kare na kare. Ekiagera bwaruru wetera ye asi Yesu Kristo. Ekiagera kara bwaruru asenjere kabire yo bono nigere ye igoro ye ito tunyara ko togochora. Omonene ni gakoka kara turanse amayaye. Ni gako gechigwa ekata tokora mamincha ya mamincha ya. So point ine linga tunyara ko bato kumwirere romonene anyare ko ba gako ba soko boko goito bunda eketa kugiria lamentation mwana watu abekirete break pasa timatu sengwe geta na tu burte ekoro kwekerero 3 verse 32 na 33 no igete yesome egero tebanga nonya omubekire asomo ichano namorere amabere na inde asenge nchiyo gwancheni bwaye obonene wabotambi yani gwetira aso bwancheni bwa Nyasaye na ande stiri ne toka ngokorigere gukwangamire na ba ukoiranirira na ndagwa agwajira so Nyasaye ni gakwabira naende ekiagere nere mbwaye ya ni gara 33 yamanya gukuranga eretari gwancha guchanda mwanya bantu wose ko bayichania taigwanja kujana mwanya bantu gose koraki kubaichania lakini embwa ya ene linga no bwanja lakini ekara kwa chire maminja bono nabo muchando koba kwanyoranga ngo korali kwene look at the Nebuchadnezzar una konyara ka ba ko enda maminja abange ba rete nga bono tigato sai Babylon baga ka kanjirunga bono na linde lionsi leandoro lakini nani ya saa no come out of what
Babylon kiagera bona na baganeti bairane gochasa asare so ije embo ya nyasaye no bwanjani ni gatuganeti jinga gichonsi na ndo gwetera saa iyo omogoko no ringa otoire Yesu Kristo auto agatukwera singinche bibia it is upon us now to do what to choose ekara twachorire ndunyare ko batuko monjokera na ande nyasaye igare tayare gotwarigania no nyane ekara twachire manyime Namincha. Emana singenchia onsi ekaro pasta kwana lingana lyo mwelyo okoba kwa ugabu naye no kwa engencho mono asintu mnagatembe comment chiao chi SMS chiao no gotegera kwao inatuweka bado vizuri tuaba nga ntuasanga gosango gweito na gogotobeka motwensi na ndire twegunga akika kerento na bakire bya abantu bonse bali muri chinse chia Michael na bali muri nkaga iga na bono roda aonte kurudia daga na abantu mwensi pimna mando tukoligelia YouTube account na baigo Facebook na baigo bali mbwati TV chino mwensi tunashukuru kwa sababu ya hilo lingana lyo mwele pastor karato gochigokora so your request my command tumago so bintu binde korega lyo yo koleta missions reading is about guy Lingana Polisi na batega. Maybe pastor ataweke ngana ya yo mwele kindly. Oh yes. Ingana ndia okay there's a picture that has come to my mind. Me to bebe anakumya ko mutandao bwangu iga. Esela kakubeka abarayi saduki mwakera. Again take yoge koro kwa sege so nga treason. Treason nga kwaga ni iliyo monta mabe it is like uga ntigoto na nobo gabi waye. It is prosecutable. Yeah. Aba Israeli esengencho iyo kosasima kuri kwemori igo ba kona ba kona mabocha yakoro kunga treason against umuruti wense yonsi uyu baete ubuya ubunga samagimabo na sengenche yiga tibach kumuyigwera na sengenche yiga ubugambi buri bwigoro goikabware koenekia justice omwene asengencho yabari bakorira abo because muraboniga ekero kwa motire goikuirwa sekegambero oye gwo boene bwabo yet amabera nyasaye akarekana nonga tieringa niriga ngakagendera kubancha asegencharo bwanchani abari basirete bari bagenderete gutayibwira none kero batebibwe naitira bera setorenga at this moment we are supposed to be judged asengecho okora witokobe okwa makwaya na makweri kurendo maneno bwatebuaye gagutukigeria na ndina tweteri baga uyo rasire no rioro miebigoti ngatare tukugwera completely. Amen. Karoko ganda pastor karogocha pastor mukuru agotebaiga Elizabeth agotebanga tiwobo ting obo tumbaf oboliri thank you poko nyabatebanga nga sabiro kwabera mwana Yesu era gakuro kingobochoni mochoni oboiga igwa tato ataiti obochoni oboiga poko nyagosaba kira ritko ngamana na twabere ekero gwasabire start living the life you prayed komenya Sure. Change. Morisia murumba nga gwasabire nga ngabera oboroki na parata magoro tomorrow takoya na ndoboro nyagosaba we want to see a change person a total turn. Like you are remorseful, you become remorseful, you live the life that Kromontakota. Ekaro Sauro, Akoba, in the Bria, when people see him, Nabakota, Banabang, Okoanga Sauro, no, you see no ring. Omondo, you want to get it. By the way, they were not ready to command on a pulpit. But then I know that man Karamotiga. Lakini esko Rusia Paulo asemumenya gotigare. In fact, in bitabu kung inspire mo ne bitabu ya Paulo. Ebifungo bya ebiri Navalia ba tantani na gotantana na maruba Paulo bada ba gotantanira. No ba gotantanira. No ba gotantanira.
ekiagera marika tanga sama uka yime amangana ara makongu Yes. koyamanya asa bantu batene ni bijana kworoka kubuya bago siria muna bago salia marikani Kabisa. amarika batabeke bunge kibadi tiango gasomere Soma. ekigera kitiango gasomere no motegera yake egetabu gekoro kuma egetabu kia Petero Petero ya kabiri Petero ya kabiri 16 na 17 tikami chake 15 ni muntare ungankia gatebo Yes. ego tebaiga nabara okoremereria kumona no itongano gotoreka nabo igo no minto mwanjwa Paulo abarikirete korengana no bongaini aetwe igoro ya mangana yari kirasa maruba yonsi imeo nara mangana ndi ayara makongi koyamanya ayo abantu batorokere tubuya na batatene inebo kongu bagonchona una bagonchona marikande naigo bakwerentero gosira 17 rakia ganjani ko muatangani ko manyaya erende timo baisa gotantanigwa no gosira kwabo bago saria machiko naigo mo baisa ko gwa ko basogwetenera kwai Amen. Take hii. Gwa ina maya naende otaya na tibia na bagotana Kote inde kam. ente Ibirubika ego for the sake of your stomach. Eka bikego for the sake of your stomach. Ebugerige na lempa urorige te bagata Ego for the sake of your stomach. Nta kutumeka ho Kiago siri. Wana bazira jawa ntenga tugo choni. Ondege ya. Thank you, Massive Weekend. We love you, Baba, because you are there. Mwesi pimu na moko bera kurwa, Pastor Mwesi pia smoko bera kurwa liya kina Pastor Jeremiah, Mwesi pi, every pastor oyo kuligere ligaiga, including Pastor Magutu Senior. You guys are wonderful. Na bato wenzu na tukubwata na gaiga, na bato tageteko sanga na inu biyo bwanya sai. Tato batabanga obiyo bwanya sai, oba isana. Like, eke busina ato atane getaka kera senarige kobe kurwege. In fact, the song giage korukwa ex gracia. Aguli. Ikibone ke song. Ase buku ge korukwa grace. Like unmerited favors. Like oitire njoma ndingo janara alge nengo tabanga morisi. Yes. Na yo nka. Pastor na no olega iga no morisi oni koruka. Mi sigoro. Eko ara nchini nyane iboko moko ngaka. Egara ntinene. I want to see God. Mosa asime mobolia maswali nimatio sobongo mbokaro yako mubiroko nyoro sirimo moboli that someone has killed your son, your only son, nande komanya ko moruka omunyamwando aye Woborode. how basta jana ra kubolia bunoliga gurumate kanya kungurumate kaya sito abo baba basi baito munga bwana se munga bana chora simura to kobera itali ko ya chora simura kobera uchi la bogo chora lakini bindo kana binge zinadiga abo asibwate murumbe taibo angula abo binge kimweta ndugu yana chora sokobera kuruga like umuntu abatengo goiterando umwana wakwe nando manye ko muruko munyamwano no mubiro yenje ya oyo mubiro oye bwanya sai barati sana twes like oyo bwanya sai that he says forgive them father onga buli chianga igongitimo tawa ni goetara kero mondama nyitamana bono mangujete ngoma yo they know not what they are doing aye oba ontali ga tawa ni goetara ga ngonera mukato gwekoro mwana onyasa musio Jose mwino ga na meri tomanyete wansa ngina ga titene na ba ba tegoroni ba kukwana muna oina engo weta go chiga igoma kombe ko masaraba kurukali ndegetirianda Josephine no ale gali na ndora inyoranga Josephine boli tiganda oinyora mu muromi no ngaki your brother guru akondi ngamurende na unyagurira udirorende yani like mtali guga iga tokobeka chikazi ntiana no jire wabo tuli akana kuruga iga makubeka kana ki mbekire kurugali tari ke benkolete amanta aba iga bakumutali mbali yaragire tibali ngenchara sobe ko kora chito chiga
Oje jiko korega ibo chitochi Enjale kumulika. bako mutaria singe bako jiko moligia abandi tari nchiri banje ndino mugati ba Ngaka tari gote. bayigote Agora usabangi tari gote kana ndio tanda rankeka. baba simeni omoro gino bayi mwina baba chande kurugaiga baba na papa ibire chiongo kerege ndo baibire bi ndo kurugaiga batenga chingo ko bako bani chio tebara na ba dutigere yeso imotiga Muteji muna. ogo kia bana ko bantu goite munugaiga abantu baringe batankora barora bainga magata batara and then umanye go teba nga babere tata mbamanyindi Nyasaye tigatere ko banyasaye ko bane bwe bonse Na bakebeke ni gendo kerikyo musato kurunga Stefano. Stefano ga go tito go magena go kuru. Research eri kuru ko porunga gi dara onjuk. No ara ajanga jia se Stefano ro bata ga ka manu. momole Lakini ngaibai ko no bakare. No bakana. nabantu bakumutitora atorarate abantu bagutitora Steven mbali go sekera bare ngochora ozina bono onero muri simundanganiere na empasta na nchene general da nchinje ngabito ndo yokobo nchene general da kuchigali gono ndo ko kungura kero kare kare muri sene kwende Igabuete. bono ngokolipo dare utasa pasta ninje na pasta bante mkate bono matatanga gomna ngoro matangazo bajiri ko bare taranda ya Nyamira West baden ko bande changes Chonspi yoge ko bedere ko akera pasta Zablon na numba agara bato changes aba pasta abosipi will be doing that na ge ko regata mto na mbemo babe kurwa tata banta ba ba ito chiali go ma tebanga Steven abo kora mangana maya ase bawatenga bakartoba mer ke kusai Steven yagaeta like kero monta anta bako banga ngomonto yiga bantu bawo chikomoita mbali bara aba bakuru Yesu mbali bare mbwenta kwegera Yesu Abagaka be kanisa tebabo. Tebona ko bachai ko jumuini. Tanga bantu abo ito Yesu. Na abagaka be kanisa. Ga kabe dini na uba ito Yesu. na atakeru asomo pastor yawo chakurgaiga bote barangi karansi I want to tell you this bantu bago goita they do not come from sobo pastor balkor sobo tuwe There are just within. abantu bago goita n'abantu muri na barabo abantu none kanisa bago sionora abantu they are people who know una ncharoraire bamaitenga ano mwako mwaitane tali kwale ngomube tali kende abandi mbali baroga to mwako soroga to mungino torata bibi allow that kintu go biyebwana sabato sana twes Amen. God bless you all na tokanda kurugabuga kasimo ko genda ubiyebwana sabo baisana Amen. Tokora gwe ngora eyemo. Gochia se district ya Jogo. Asinge Jogo rara ko Mulisia Abraham Simba. Ngara Yorale tegoro. Sachia mambi. Yorende my condolences with just a family area. yeah Ani ya sawa agata singa kichiga chobo kendo. Eyo korok nga to be kenyomba chito boronge. Kiagera na bogo chiko boko nyone ngatui. Put the house in order. Put the house in order. How will it happen if you wake up and find you are dead? That is my pastor. Toko sama comment school barato. Na anda the comment diliga ye kwa nete barato ni me. Adi you see. Eka comment lo seneva denga. I just ask you. If you have early in the morning and you find yourself dead, how will you feel? How will you feel? So, Ya brenda sana. Kitrenda how will you feel if you find Anda basa kuringa ngayo mundo ebe da sa ndo kale kuna ndo bako kabai kuna That is wonderful. Thank you guys. Yeah, Because thank you. Those who've lost their loved ones, it's not been easy. Nanteri ko baraisi ko lose. More sure ngata ko bukalinde. The parents who lost their loved ones. Abana bali mwasiriya bamino. Na bali mwasiriya abana baino na bali mwasiriya bayiboli. Teri raisiga. Na bali mote igweti ngamba mo igweti. Nasaye okoboko nyasaye is the greatest. Na gotebia tangazira banyakungure tarikyo gocho no ongo chirero. Ngana bari kunga chingundera mulisia. No ongo chikobe kanisa yane. Toigwana nega. Basi weekend tutagete elibu yaye elibu na miata. Andi bachi bato chie. Chakana nyakunguru kwira tere microphone yogo kwana na chitoro bachandegete. Anjere andebe. Ni nganje temba chandegete. Bachandegete. Oyo nero mdosi. Oyo. Era bonner. Osato. Nero mdosi. Kana go chike ko gajiwera ko ate nganje na ko le nuto kobe. Aya go sekato ko ganaro nabo. No to chakande timu into to chikorande kire nto bwa. Epi. Chikwato beke ko rwa chikwa chons chibeke.
and then Nyakunguru district yana ikoro Nyakunguru district we are coming there no kolenge to gocha kurga yomna nabaliereira gocha kire bikigocha we will be out like every Sabbath kere sabato torabe toko beresko kerabe ya monto nyari kanti ya toka ya tonyoraga iga badumbia igo mwe aligani biya akwana kurwabo murumbu abateba nga mukweba mwanyura nga karoro igo mwali toko libiye bago toretare ngechigete abundo korendete mugaga akwana kurwabo Nyakunguru Millennium and then KCD and then Jogo Ikonge by the way asakoro kusengera Pastor Geoffrey we are coming we are coming like everywhere and then kerase chi district Chonspi chikamseta Chonspi chirimogo torora balimo kobeka getembe we are coming there igobona balisia abatanga bechi kamseta arigani mo you call us likera SMS likagabu sesenigwa mukate dota twa arigani ochase sema yao and then nyabna bono mokobati atata biokalens sobo kiango gali ante osinyambunwa district yae we will be coming there egara to yigwenga na kitogo chorro chikwaya yariganie it's the time mokwere njiriga asensionsi asekegorie kiga nyasaye erni buruti wae togenda nkalo twarosi oncha narosi kando chika narosi kando chiga akinende kando chiabu kirumonto tegenya sato sese amen thank you nyanto watiande pastor na wago saba mogende chintigale gaiga togende kanisa nayo tigale kanisa yao tiga tusabe omwanchwa naende nyasaye oyore tato ito otwanchete kegima biya muno asengencho eyobya bwao twakobogoria ekero twari gochaka megerio ye lesson kwabera mona intwe naende wikasto ikirase bire aho twari gosaba ngo mwana ito asenchire abene ringana twarigereire tigari gende gotobeka anga gochasore ng'ekeriria ndakiao igo geko bawa singencho yebibe nani gokoba na kia singencho ndinga toyisto nyoro gotoreka genda gotoseni asenchire abene amone studio itege tembe ekere gende koleta mangana ya maya asengencho yogwekera abana bao tata kero yomo tigai weringaneri onde tacha gotamera ngatari gwete nyasao itu ogende goseni ki studio ye kero turasoka kurwa kero yomme kerara genda suko sasima tato ito gende kwa mwendo kekeritukurirai twasabiri nge studio tiga monero no mwemto mkate kera utigara na bakoreri bonsu nyasaye na asengi choko na kweta lingana lyao tato ito tiga libekwe asenchire wenelete elindo igo bya wekera na saba na bao na toko manyana uskanga ucha sole ko bwa butami twetigira sole wekande ka tromirane oba mona intwe twasabira setira Kristo yoro motorio itu amen thank you Tuska no yenede kenke your request my command ege gosoa with the